Oh, iya, tuh, kan. Oh, iya, kan, paggawa ko. Melayo-layo ko kate, targi anu. Melayo-layo. Daripada lesi bendana. Iya. Aduh, kok. Aduh. Tabe, nene, no. Ya, kamu teh, ya, kamu teh, ya, kamu teh. Iya. Ya, aku jam 5. Sorong katuoangki. Unnanga' masemi sia pa'kaboro'i. Mangandokan mati', o mala'bi'mi. Tarimami Puang, tu mintu' a'gangki. Tarimami Puang, tu mintu' sarro budangki. Angga pa'purian sia pangandoki. Tangngasi Ditontong sanderan katonganan. Rinding mala'kan Puang sia ala maseta, angki tontong mangkamban kapatonganangki. Parannukan Puang untoe pasedi, lan mintu' angkan katuoanki. Seperti ada sampai di belakang. Gampang direken. Oh, iya. Kan misa' ria unit pelayanan Sarira. Sarira. Pandita Tanan, Tanan. Terakhir kapang Ibu Situs. Iya. Tulis ke nama matanna jo. Oh. Oh. Oh, maleso jo. Woi. Ah, parah ini. Iya, tontong duka siangkaran te mai kombongan sia sikamali, naporunganni ianna sakka' te mai kapa'dokkonta dauki la untarimai to jona kamatotoran batang kale, la napassambayangangki Bu Pendeta damai Jemaat Rantelemo. Mari kita berdoa. Dalam rangkaian adat Manombon, bagian dari persiapan keluarga, kami akan menerima berkat Tuhan yang telah disiapkan. Terima kasih Tuhan, kami bersyukur atasnya, kami menerimanya dalam kekuatan daripada-Mu. Kami terima berkat-Mu di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Puang, perangi tu pangandoki, tanding talingai tu mintu' pengkamoyaki. Puang, tampa kulle tongannoka, mase-masekan sia makario-rioka. Puang, da mintiro-tirokanni, pakanannakan ammi tontong ussandekan. Mase-masekan sia makario-riokan. Puang, da mintiro-tirokanni, pakanannakan ammi tontong ussandekan.